O Dduw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Da ni'n diolch i ti heddiw am gymdeithas. Da ni'n diolch i ti am gymdeithas y teulu Cristnogol, y rheini sydd wedi i gwaredu a'i hachub drwy ffydd. Da ni'n gweddio dros eraill hefyd sydd yn fregus o'n cwmpas ni. Pawb sydd dan alar neu golled oherwydd y clefyd yma sydd ar waith yn ymplith ni. Da ni'n gweddio dros deulu, dros gymuned, dros gyfeillion a chenedl, ac eraill o gredoa eraill sydd rhannu yr un ysfa ni i garu, i ofalu, ac i geisio yr hyn sydd yn dda ar gyfer yn cymuned ni. Bydd gyda ni arglwydd yn y dyddiau anodd hyn. Gad i ni teimlo cysur dy law di. Gad i ni deimlo presenoldeb dy gwmni di. Mynwesa ni yn dy gariad ac yn ystod y dyddiau anodd hyn. Dy roi ni gysur dy law. A wefyddion ni am gymdeithas ac am rawdoliaeth yma a hefyd ar hyd a lled y byd. Bendithiad ni arglwydd. Amen.